Oras madita manginang pajumpa mo syahita di kanal YouTube nami marite barita mardongan poda dinasahani lau masada ama makail turura toho ditiki lima di hari hama mati ni Tuhan Yesus alamar ningot tinan ni Tuhan Yesus humokop jolma riko dohala lau marminggu hohot mangauhon hama mati ni Yesus alai alani saduni ama-ama nakim makail lau maibana pukul 10 manuguk nai tepat di parborhat ni akajolma tu parmingguan kira-kira 200 meter dunian didalani terpajupang maibana dohot sada situa nalau tu gereja bisukun amat tasituai ma ama nalau makaili nalau tu dia do hamu amang nina rupane oh nalau mangubati sahi do amang situa nami bah ay marsai taroa hamu wida tugus mok jalasea do hamu situa nami ragam do sahi ni jolma nina amateni rupani mangalusi patong maharua si sahi muamang ida masitua nami makail do sahitu nina muse mangalusi makail do hape sahi muamang pahudul majo nina situai rupani hudul manasida dipugu ni dalani dungi didok situai mak boti mamang ia sadarion ari hamamati ni Tuhan Yesus do ima namate humukup dosa ni hajol maun jolomar minggu mahita asalau hamu makail alana didok Tuhan Yesus do manangisi na mangihut tonau jala mangoloi hataku saya nadapotan hanguluan na saliling-liling na doibana jadi tidang ma amaton huhut didok hatana situa nami mardomu tutiki sotung terlabak hamuan non jala au pe masai daudo pe sidalanakku huhut ditadikon amatai saha mai bana rupani itu inganan tinuju ni rohani amatai disapakom mahailna tuaiki Victor hatop do humurtik hail nai disita ibana ma di dan unga dapot dekke nabulun situ masalas do rohani amatai diusung ma diabarana laos lohot dihaili mulak tuhuta lalai di tongah dalan pajupang maibana dohot sadadak danak nama rumur 12 tahun tarsonggok madak danaki mamereng nabinoan ni amatai huhut di dok amang nalau tu do uluk binoan mi mamereng ma amatai tu nabinoan nai huhut tarsonggot mangangguk maibana huhut dihabal hosiat tangan na jalapitor naing diparguk matangan nai marlojong mamatay huhut di jauhon ali Tuhan da ngadong naso tarpatu paho hape jadi roma danaki madok tua matay amang ay jono do debata dungi diingo iba na mamuse hata ni situay na madok martangi yang mahamu asa dapot atu samuna aporsyai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isi ni bagasmi dungi milangi maamatay di bagasan rohana dapo mariminggu lamay ba na marminggu tohoma manarisi jamita ni parjamita ditiki na madok ay malua do ganop na madjow guar ni Tuhani ditorusi jamitai marohana sadar mamatay
gabi burju may bana marminggu dang diulah behisap-hisap di dagingna jala ditorusi ma rohana ay jono do HP di mata. Oras ma sampai bertemu kembali. Tuhan Yesus memberkati.